Nwng jodi se hamjagwi tongkha hwnkhe masa bai no hamjak di. Nwng kebono hamjakmaya hwnkhe keboni bwkhano ta swbai di. Jodi se nwng hamjagwi tongkha hwnkhe thabai kok sawi tei masa bai hamjagwi o borok hwnkhe nono khani hamjakma hinwi uansuknai. Nini bwkha hwnkhe kisa phano hamjakma kwrwi. Tamoni hwnba nwng kaisa borok bai kok sawi tei kaisa borok bai hamjagwi tongkha hwnkhe, nwng jodi se kok sanai borok bai hwnkhe o borok hwnkhe no bwkhani hamjakma hinwi uansuknai. Nini bwkha hwnkhe hamjakma kwrwi. Nwng kaisa bai kok sawi tei kaisa bai hamjagwi. Tamoni hwnba nwng jodi se nwng kaisa bai kok sakha hwnkhe, chwng kwbangma nugwi mano tei kaisa bai kok sawi tei kaisa kaijakmani. Nwng jodi se kaisa borok bai kok sakha hwnkhe tei obo bai kaijak di. Nwng kaisa borok bai kok sa hwnkhe nwng bini bwkhano ta swbai di. Nwng hamjakma rwdi bono. Nwng salbrumno thwiyasak logi song di bono. Nwng salbrumno call khai di bono. Nwng salbrumno hamjakma rwdi bono. Nwng salbrumno bini bwkhano hamjakma khai di. Tei chwng kwbangma nugwi mano tei hamjakmano hai koba kebo, kebo ba kok sawi, kebo ba kok saibo tei kaisa ba kaijago tei hamjakmano belai khe bwkha swbaio. Hamjakma bwkha kaisa wngna muchung khe nwng bwrwi wng di, chwla wng di, jotono hamjakma belai khe bwkha bai kok bai kaisa kok mili rwdi, nini bwkha bai nwng mili rwdi. Tei tamoni hwnba hamjakma hwnkhe belai khe bwkha bai bwkha se milina nango. Bono sana muchungo, hamjakha hwnkhe nwng masa bai tongdi, bo chwlani bwkhano ta swbai di, chwla bo bwrwini bwkhano ta swbai di. Tamoni hwnba hamjakha hwnkhe kaijak di tei nwng kaisa bai kok sawi tei kaisa bai ta kaijak di. Jodi se nwng kaisa bai kok sakha hwnkhe o borok hwnkhe nono kubui hamjakma, khani hamjakma, thwiyasakni bagwi logi chongjak o borok hwnkhe nono. Tamoni hwnba nwng khe bono thwiyasakni bagwi logi chongya, nwng bono kisa phano hamjakma kwrwi. O borok hwnkhe nono belai khe important khai tongnai, belai khe hamjakmano important khaiwi bwkhano care khai tongnai, nini bwkha hwnkhe kisa phano kwrwi. Tamoni hwnba nwng hamjakha hwnkhe masa bai no tongdi. Hwnkhe dol rok tini video amsano hwnkhe next video manai norok bai. Norok video jodi se chajagwi tongkhe like khai di, tei channel kwtal tongkhe subscribe khai di. Hwnkhe tini bagwi amsano hambai jotono.